Pina when I remember. Jwalo kampona ho marangrang a maholo a Lesedi FM ke teng Facebook nye kgo ha re tsamaya khubu ho tloa mono e watloele ke kopa tshwarelo e boetsa pe wa hakile maqhubu re ka ba mmoho re ka nka leeto le wena moso mawatle ke a tseba o mo mamedi e moholo ka mo ka London e utlwile hape mo mamedi o teng ka mane ka Canada hantle fela ka morao ho hora ya borobonga a boetsa khutlile hape maqhubu ha re tswele pele ho wena ya hlokahalletsweng P askis hotlaloka wena ya sa tswa fumana leseya ngwaneno ha holele kerekeng hle re a kopa haebe ngwana ya holelang kerekeng wena ye o leseya la hae le ileng la thoba maobane o no thabile hore ngwana o sa le teng empa la thoba phephi ho tlaloka ke bele ke kope ha kulelwang e ba le tshepo ho bohloko haholo ho kulelwa ho bohloko ho kulelwa e ba le tshepo mobabi wa hao o tla fola mokudi enwa wa hao o tla fola ha re so bitsitswe sepetlele ngwaneso hore o tle hona jwale o ya mebetheng ya mokudi wa hao o loki ema o rapele dumema di re tloho ha ho sale hantle ema betheng ya mokudi wa hao o re ntate ha ile nako ke mang ya ka o phisang ha ile nako ntate ke mang ya ka o tlo mo amohele ka lebitso la Kriste o bore amen ke a tseba re tlo ya mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng re a ipalama koloi ena ha ke no ipalama ke le mongwe teng ka hare ke tsamaya le wena re a ipalama koloi ena ntumelle re nke mabenkele Kaitsedi ya bataunga ko bone lenana la makhulong a matala khabele ho maranrang mamokete lo wena poloshea o mamaratua o nene dumela hle Anthony Khotso Rorisanga Sietsi lo wena ke a bona o roko o kene ka jeno Thabanga ke a bona o Ramasela ko shebile Tumi Mabocha Khotso lo wena Tifo nki ngwana Hlomedi long Tandi Mapolo la makhulonga amatala Ntebalenga Mole Charles Kate Mosele Lucia o Nuku wa Tlebere dumela
le ngaua felle zena le wena Thato ha le ntse le kena mommamedi e mashome le mmedi metsotso ka morao hora ya borobonga o mametse se ka khola o fihlile hantle ha lapeng mme o fihla ka tlhompho le boikokobetso fihle ka dintho tse ngata tse utlwisang bohloko tse swabisang tse hobotsang Sontaheng sena ke kopa o etsa thapelo mme thapelo ena ke e romele ho monga bophelo ho monga thapelo Modimo a ko kene le lapeng lena o thuse le lapa lena a ko thuse maybe le dikoloto tsena o di etsa jwaleng o dikoloto dibakeng tse fapaneng tse rekisang jwala a ko mo thuse o ko mo hlalefise fihla lapeng motho a hlenne o sa tsebe o ro hlena la hae motho a bela be le kuksota a ko mo thuse a tswe mona motho ha o kgone le o kena ka kamoring e wa robalang ho yona ha o kena o tshwere bibele e yawa hobane ho tawa wena ya tlileng ka thapelo ka mo phapusi ya hae wa jwala mo fang yona kgwedi le kgwedi o bapala ka yona ebile hana yona bapala ka yona jwaleng bo sa motsweleng molemo bo sa tsweleng le lelapa la hae molemo a ko mo thuse ntate a ko mo thuse ke sono ka yena ke sono ka amen amen ha tsebo etsa eng ka tjhelete o sa bila balehela batho Aiyo le yona tjhelete eno aiyo lo te jwala a ena le no Modimo o thuse le mosadi enwa ya kolotang jwaleng ya inne monna la mo file tjhelete a sebeletse lelapa e ya jwaleng a go thuse lelapa lena mosadi enwa ka tjhentjhe mosadi enwa ka fetowe mmone o jwa a itshebe seiponing a ipone gore o jwang a itshebe a ipatle mo thuse le yena mosadi enwa re mmeya dithapelong o sa itse fela o hlenne fela ke jwala o hlenne fela le hape re mosona hey jwala a khone lo ikuta nala tsena tsa maoto a khone ile mme ke jwala nala ke tsena di tshwere thudisano le nala tsa mokoko le mokwebi wa mokoko ntse mokwebi ile mme ka kena dilakaneng tsa krempelina di ka tjha di ka tlola mollo dinala mollo bu dinala tsena ko di ka mollo thaga wa mothatsa itlhokomela
menwana mona ke history. Menwana yalla dipakeng e re sesepa mme. E re mpo re sesepa dipakeng mona. Sesepa. Monwana monyane o re hlapa. Ebile o ntse tjena o re hlapa bona o so le jwang. Mothuse morena mosadino. Ho fihlela mantsibu. O nwa o tloa o sehela bana. O rekela bana di-chomching tseo re sa di tsebeng. Tse mebala e mesehla, mebala e metala, mebala e blue. Bana ha baje. Ba ja di shumshololo tse tsona, a ba reketse tsona ka baka la jwala. Mothuse Modimo. Ya leng jwale ko mothuse ntate. Nako ngwa a tsebe le re o fihlile jwang hae. Ha tsebe le re ke mang a mo tlisitseng. O iphumana fela sa le ka tlung a bile a robetse. Robala le ka diaparo Modimo. Ha sanwele ha khone le o kenya dibijama Jesu wa Nazareta. Tsona diaparo tse o tsoa ka tsona hape. Hey! Hi. Hi. Mothuse ntate o katetse le yena. Ba le tsheare ka o fela o gauneng empa o nwele. Gaun o tsamaisa ditaba ka gaun. Gaun e bile se o ya tropong ka gaun a ko thuse hle thusa. A bisa molekano wa hae. O ya tropong ka gaun. Jo magaun. Ha! Ere ke tloe mona he motho motle ho na le taba yeo ka jeno ke tlameileng hore ke tle ke tshware. Moruti Maine Mofokeng wa ka e motle. Mofokeng wa ka e motle ka jeno hana ko le metsotso e 25 pele ho hora bia le shome. Ho na le mo ke yang teng ka jeno. Hona le mo ke yang teng ka jeno. Di tsatsing lena. Rona le wena, nna, mmoho le wena momamedi. Re tlameha ho etsa thapelo e kgolo ya ho rapella boetapele. Ya ho rapella boetapele. Ngata le fifi le lengata me le fifi le na le a tsatle re rapele ha re ke ra rapela Afrika Borwa e tla wela lewatleng e tla tsamaya le lewatle. Afrika Borwa e tla tsamaya le lewatle. Afrika Borwa e tla tsamaya le metsi.
Re tlameha hore ka tseno ha re le mane metsotso ke 30 le metso ka baka la pelo ka baka nka nako ka e beya ka lehlakoreng le letshehadi. Re tlameha re fihla metsotso ke 30 ka morao hora ya 10 re be re kene dikantorong tse kgolo, re kene kantorong tse nyane, re kene kantorong tse kgolo, re kene kantorong tse nyane. Moetapele ya batlang ho ba moetapele tse bang teng ka dikantorong le boetapeleng di etsa eng? Utlwe monko wa diphapang le ho bola ho etswang ke diphapang le diqabang. O ithute hona ka tshireletso ya naha ya temong, hore diphapang ntse le boikgantsho le boikgomoso o itsheba yena. O nahana hore ke yena fela motho, o nahana hore ke yena fela a betere. Ha hona mang ya ka buang le yena, ha hona mang ya ka mmolellang. O shebe ntho eno pele o ilo ke boetapeleng, o itekole, o ipsise. Letsatsi le letsatsi ka Daily Lotto tsholo ke ka mehla mme bahlodi ba nnetefaditse diranta tse tharo fela di o kenya papading. Kenya 150 ho feta bakeng sa Daily Lotto Plus mme o tla bo baballa di-jackpot tse pedi bosiung bo bong le bo bong. Kgetha dinomoro tse 5 kenya plus mme e ka ba letsatsi la ho patalwa habedi. Reka ditekete tsa hao hona jwale mabenkeleng ho nationallottery.co.za ho mobile app kapa letsetsa star 120 star 7529#. Di tlameha ho ba dilemo tse 18 kapa Ngwaneso, ngwana mme, Sakana ditse pedi ho tloha ka 59.95 tsa ba dikgwedi tse tharo ho ya ho tse 36. Hape o ka di fumana ka account kapa ka lay-by ha Ackermans fela. nakong tsa tahlehelo bophelong mohau e ka ba masimo Ausipo, mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlehelwa ke moya. Diplane tsa lepato tsa Modimo teng, kena bukeng e kgolo. diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang, dijo le ya Buka ya dibuka. e nke ka jeno ho bobebe ha ho hlahlobo tsa bophelo ha ho hlatswe diforomo. SMS ya lesedi ho 34774 ho 34774. Plantel Life ke moabi wa ditshebeletso tsa insurance ya bophelo. Hona Re kena bukeng. 2002 le 2017 di kgutliswa ho tla tjhentjhwa di-airbag tsa takata. Ngwana mme khotso. Toyota hao Lexus kapa Hino e na le Re tsamaya re a matha. thuso ka ho tjhentjhela di-airbag mahala. Ha hona tsela. Ha o sena bonnete ba hore koloi ya Re hao kopa lehodimo le re e thuse. di-airbag. Kena ho toyota.co.za/takata recall kapa o letse Hodimo. 139 111. Ofubensa aika kajino ke khatuluha. Amen. Ya perele ohle je haketswele to haketswele. Ay man, oh Jesus, ke bolokehile. O ke sikilwe ke Jesu, ke sikilwe ke Jesu. O ke dutse ho yena. Pensa ke
ke a kgatholoha ka mehla ke a kgatholoha monate ha bo Jesu ke dutse ho ye bensa haika kajeno ki okiaha ke khatulu ha ki ape okia prado kamatsatsi o chehaki tswilit okay bolokehile hallelujah ke a kgatholoha amadodana asewesele lenanong la makhulong a matala sonta bekeng ho Lesedi FM ona jwale ya o sheba metsotso ke 14 o leba horeng o ya 10 dumela meetapele dumela le wena ya kenang khotso dumela ngwaneso tsamaya le rona ka jeno le moruti maine itse o go itsheba o batle sipone o itekole qabantse banteng panga tse kholo di baka matana haisale orontsa lona di bopa le makulwana ho bao le ba etelletseng pele bao le sebetsang le bona modimo kena di kantorong tsena meta Jesu makajeno ebele kajeno lena di bilione tsa batho ntse diri Jesu morena wena morata fita Jesu ilaetsa jwang hore be letsatsing lena ha una motho ya sa reng ho yena wa halalela wena rata fita Jesu Nazareta nkutlwela bohloko ruti o ilaetsa jwang yena na bathong jwalo ka baetapele nana kongwe re eke re ipotse hore Jesu yenwa yeo ho buang ka yena o ilaetsa jwang ngwana yenwa ya ileng a ya a bua le batho ba baholo le modi 10 na university ha ona skolo ha ona strata se bitswang ka Jesu ha ona skolo se bitswang se na le lebitso leo Jesus High School pre-primary insaying hore bele ka jeno re bua ka yena hore bele ka jeno Jesu na etsa jwang yena se hlano ke nka mabenkele na ho sireletsa le balapa la hao di-funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAfrika Borwa go boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30 re lo pepeletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena re lefa hore ntse 24 mme o tla fumana double accident cover ka Frankel Funeral rona di theko tlase etsa kgetho e tshwanetseng hloka buti bona wa haesale se thatanyana tjena ba sa se re ipola nnete ma nnete fela ke mang motho a batlang ho stanko se swabile se thata se bileng se hloka fetwa ho ba kilaetsa se khotsofatsang se borrechana se monnajana ona haesale ho ba le rama Jesu ilaetsa we ho rama leisha tsa tiago dumela ngwane sori ya tsamaya
Re a palama. Re a palama. Go natefela ke bophelo. Bona fela, di-wiper di na le sensor mme o ka ikana hore di a tantsha. Bokamoso ba ka ke bo beha tlasa steering se nang le audio control. Oh, yes. Neng kapa neng, kae kapa kae. Oh, yes. Budget ya go e ntjha e tla o beha moo 184,900 fela. Ke so laetsa jwang gore e be le ka jeno re bua ka ena e be le ka jeno re ya mo sebeletsa re ya mo rapela o na etsa Jesu ile etsa jwang wa nna konyana yena ha ona le buka a ngotseng mothemotle le buka a ngotseng o ile etsa jwang ho ile ha ngolwa ka yena ha ona le thaba e reletsweng ka yena Jesus what in o ile etsa jwang na chaba se setso na chaba se setso chaba se setle chaba sa o bewa peo na re a bona na re a elellwa hore diqabang di tsosa le maqulwana ke khona rona jwa le meetapele ye mong le mong ya leng teng ka Afrika Borwa hona le tsengata tse wa ithutang tsona ho tsena tse buehang di radio le di television hona le ntho tsengata tse wa ithutang tsona tse wa tlameileng hore le yena ka na ona phamisa mabotlolo a turang a ntho a majwala na o ile a tsama a sa otla fatshe ka lengole wa o sinyana ba mo potapotile le etsa jwalo na o ile a fihla ka hara motse wa ba fanona o la palama esele no ka nna wa iruta hore e pote no ka nna iruta le yona ha ntse re ho e ho ruta wa iruta o ile etha moraba ine ke tla ho wena ke tla ho wena no ka nna iruta tonki o repa ne ka nna ya repa tonki ne ka nna ya betsa repe bima hampe wa itswa ka mo tonki lanka teng ne ka betsa repe heavy wa ba wa kenya le kompo mono wa kenya amapiano ha nya wa bapala le kompo boikgantsho kore motho a kena ka kantoro ha sana nako ya o bua le mang kapa mang ha sana nako ya mang kapa mang ha o sa mothola ha o sa mofumana dihora tse 13 motho o kopanong dihora tse 13 ke kopano fela kore ke kopano fela abang motho o na le stamina sa ulwana mme ya o bitsa ke o bitsa ngwana ntse go hweletsa ke ro tle re bue ditaba khotso Mofokeng ke ngwana chief Ntate Matau. ngwana chief Wow! ngwana moratasa fo fusa re nkutlele bohloko Ntate Matau. khotso Mofokeng wa ka khotso ngwana mme man moruti Ntate Matau. Re boetse re tshwere sehlooho amen seo
matla a sona dumelang hore ka tsusumetso And amen. a ka phekola sehloho sena se ka phekola. Amen. Momamedi kajeno le Oh, eba boetapele ba rona ntate Motaung ke kopa ke dumellwe hore amen. ke re dilemong tse ka bang 30 re kgutlela morao. Jwale re tla le ho fihla hona jwale hoba ke moo thasello e leng teng. Amen. Dintho tse etsahalang lefatshe ke bolela naheng ya habo rona Ka. ebe ha hona ntho tse re ha o le moetapele o be le mahlo ka pele ka thoko le ka morao. Kakata Mufukeng. Ska sheba pele fela moo yang teng ka thoko mahlo a hao a sa bone letho. Kakata. Me re haiba moetapele dintho tsena di a etsahala ke commissione ka mona ke commissione ka mane ho etsahala dintho tse tjena ho rupwa na o ithuta eng moo yona e tla ba ke phoso e kgolo. Hallelujah. Phoso e kgolo ntate Motaung ke ya hore o wele wa ka lona Ah. o etsa ntho e nepahetseng. Bua. Ntate Motaung ke a tseba hore mona mahlo a rona re shebile morena Jesu Kriste ka ditsela tsohle. Amen. Empa taba ke ena na re ka dula re pheta diphoso tse re sa tshwanelang re di etse na. Ntate o nepahetse Ah. o le moetapele o moetapele hobane o na le mahlo a bonang kang ane ho mahlo ana. Oh, yes. Me hape o moetapele a etsang bonnete ba hore ha o etelle wena pele fela o etella le setjhaba pele. Ah, maine. Mme ditabatabelo ha se tsa hao ke ditabatabelo tsa setjhaba. Yes. Bothata e ba mona mo hlanthe le bitsang agency problem mo e leng hore o beha wena ka pele Ah. ka morao. Bua, maine. Ate Motaung ra fihla mateyanong a agency ke mo bothata bo bang teng. Kakata. Ke hore na ile Tate Motaung re mametswe ke kantoro e feng lefapha le feng kapa re mametswe ke moetapele o feng. Aha. Ntate Motaung wa kantoro Hallelujah. Whoa. Jesus. Yes. Yeah. Hallelujah. Yes. Bua maine. ke bomana batho bao ba na le ntshetsopele ba na le tjhebelo pelong tsa bona ha di le siyo ka se ke re ha e le khepela 309. $309. Oh. Hey. Bua maine. Ntate Motaung re ke la naha ya habo rona re ya pele ya marena moetapele mo o leng teng. Oh. Amen and amen. Ha. Ra shwa ke diqabampe ba setsa mmoho. Ra shwa ke batho. E ka reng ha hona batho ba ba eteletseng pele ke bona fela. E ra shwa. Wa daya re daile man. Ngata too much. Tengwa ho ntshetsa naha pele. Ha ra shwa ke diqabang. Taba e sele ya rona ha e sale naha. Ha e na re tseka ha
Re a tswa o sebeletsa ho na le ntho e ha e la re tla tabeng yena Jesu Kriste empa bukeng ena ya pele ya Morena Re a kae moruti Maine verse temana kamora tseo Roboame aya Sikeme hobane ba Israele bohle ba ne ba bokanetse Sikeme ho mmea morena. Hallelujah. Hartsamai. Hallelujah. Hallelujah. Matapela Roboame. Ntatao o re jarisitse joko ye boima ha o ka phisa tshebetso le joko ya hae e boima o sebeletsa tsamaya ha o ka tlosa boima yes Katata ha hi man Tsama Maine Hotata Ering le khutle le tle ho nna tsaya baneng ba eme pela ntata e Salomone ha sa phela re nkeletse ntaba kifi e ke tla araba setjhaba ka yona na ho banna ba baholo nkeletse hey How ka ipeha mohlanka wa setjhaba sena ka jane yes sir Kakata hallelujah hallelujah sebeletsa setjhaba sena wa ba bolella le mantswe teng e tla nne e be bahlanka ba hao
Hansa ba a bua mantswe a molemo a ba dumella a etsa dintho tse ntle ho bona. Bua Maine. Ha ke tsebe mmamedi na o e utlwile hore banna ba baholo ba bua psychology ya bona. Ah, yeah. Yes. Impa alesakeletso. Ayabutsa Maine a ke ebala. Ka jeno ke a hana. Impa alesakeletso eo banna ba baholo ba mo eleditseng ka yona. Ayabutsa banna abutsa banna ke tjatsa ka hore na re etsa jwang. Yeah. Ke botsa majita. Yey. Yo. Go. Amen. Tse joko e boima. Nna ke tla ekeletsa jwale. Ntate yena o na le otla ka phafa. Nna ke tla le otla ka diphepeng. Utla moleko wa ngwana. Utla moleko wa ngwana. Akere aya di popin tsa hae. Aya di popin tsa hae. Mi di popin tsa hae tsa popa le yena. Aya popin tsa tsa popa le yena di qeta o mo popisa ka mone tsa mo popisa ka teng. Ya eba popo le yena. Are nna ntatana lo tla ka phafa ke tla le setla ka diphepeng ha ke bapale nna. Amen. Go! Upone tlapala la go shabane le kana la tella ka we. Re au Jesu. Ntate motho wa more ya nteng. Mamela, Roboame, ila ba clever. Aba anana hore o bit. Ya ba Roboame ha o sana motho a mo fumana. O tsama di meeting le chomitsa o Maine o tsama di meeting. Ai Haba sa mo fumana. Tona ke majita a kere ke clever jwale wa ikgantsha o jere bo ikgantsho bona kaofela yena ke mam is the best kala kunendi ho asaliyo Maine re ya mabenke taba se bua le yena le batho ba baholo ba mmolelle hore ngwana ka yena se tsela o ya majiteng ala o tsubuka madi a mmathammeng kaofela matla a enje le pelo le thabisang diketsahalo tse memetseng pejana mane se botle bona ba haesale ba mosalitsa le mennate ya teng bona kaofela le ho feta ka Shell V-Power VIP Experience reka hararo ko Shell ka 700 karete ya hao ya V+ Rewards V-Power VIP Experience o na le melawana le dipehelo. Moruti Maine ha re palame re ya ho morena Jesu. Ya Mofuke. Hai. Lo wena Maine man. Lo wena jwalo la tile ame man. Lo wena Maine man jwale. Mofuke. O entse ntwa mmelo wa ka wa tshisa Maine man.
phamisa mabotlolo di-taveneng, phamisa mabotlolo di-tlelapong, ke ena o phamisa mabotlolo, ha jiva o nka loto lena a le ise morao. Maine a re o Jesu, maine ha re o Jesu, re tla khutlela tsatsi le leng ho roboana. On saltreg. Ai. Ki tse ke late mhlekazi. Ke latile mhlekazi jwa. Re ke latile mhlekazi ya o Jesu. Re o Jesu. Maina ha re o Jesu. Motloele re tla motshwara ke bona o re tshwere ka ditane. Nna le wena hona jwa. Ya mona roba me re tloele le maine re atla. Ha re tshabe re atla le. Ha re o Jesu maine. Yes. Go. O tsebe ha shang ntate motho morena Jesu o nna di kutlwa bohloko mathela ka lebaka la nako mathela o 793 ya pele ntate motho o bukeng ya mareka kaulong ya pele re shebete mana ya mashome a mane a nang le motsolomong ntate le lastele hanyane ru korona ha le mareka le re Mark chapter 1 we fumane ntate 93 mareka irima Jesu fodisa molepera. Eh. Kakata. Sama. Hallelujah. Bana le dikampo ditente mo ba dulang teng bana le pera kaofela ba tshwanetse ba haole diaparo tsa bona ba kute dihlooho tsa bona ba hake moto ba hweletse ba Yes. La haye. Maine. Yo. Ah! Nana betsa letsola hae. Ama. Ya ke a dumela. Yo. Hallelujah. Hey! Okay. 822. Re fang heading ya Luka jwale. 822. Amen. Ah! Hallelujah. Silly. Amen.
Amen. Amen. Amen. Moruti Maini. Ha ke tsebe ke reng ho wena. Jesu onana le jwalo ka teacher ona bila ntso. Makatsang ntate Maine. Jesu ikare onare ho batho bana. Tlon le tlo bona hore ke etsa jwang. Tlon le tlo bona. Ntho engwe hape a neng a e sebedisa onare. Ha le ntshala morao. Le tla bona hore ke etsa eng. Kuwena hai Mofokeng ke leboha Modimo ho sebetsa le wena. Amen. Hai momamedi e motle lenane lona o ka le reka wa iphumanela lona mona le Lesedi FM. Khotso jwale ke nako ya tsetso.